Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya. Dunsanak ka Minangkabau, salam dari Sabianan TV. Carito kami carito bagurau, indak ado nan masuak ka dalam hati. Di situ juo kami mambuek alam nan sojuak sarato rancak, untuak pailang badan nan ponek, nonton lawak tapi pasti tagolak. Indak mancacek-cacek, indak nyindir-manyindir, apo lai taingkek-ingkek. Indak carito porno, indak kaso-mangaso, nan kami hanyo tibo manghibur. Nan kami hanyo tibo manghibur. Ba, dek mano, Kakak? Udah pinang, Kak. Aduh. Kak, sabanta lai urang puaso lah, yo. Iyo, Pina. Kakak harap taun kini puaso Nana panoh, yo. Siap, Kak. Kalau Ayah pulang hari rayo, pasti Ayah sanang puaso Nana panoh. Iyo, yo. Mudah-mudahan Ayah pulang, yo, Nana. Ayah janji ka mambalian Nana baju bakambang jo sapatu baru. Iyo, Nana. Ayah pasti ndak lupo jo janjinyo tu. Kini, Nana doaan Ayah supayo bisa pulang lai, yo. Jadi, Kak, ya Allah, Nana tagak Ayah pulang ari rayo. Amin. Yolah, Kak, Nana pai ngaji dulu, yo. Iyo, dulu, yo. Sadaqallahul azim. Ah, anak-anak, bisuak awak ngaji di rumah lai yo. Sabab kini ado virus corona, jadi awak harus jago diri di rumah surang-surang. Yo, Ustaz. Salamo di rumah, ngaji jan lupo dibaco. Kalau lah ilang virus corona, awak mulai ngaji siko yo. Jadi, Ustaz. Kalau kini awak cukuikan ngaji, pulang lah. Eh, Nana, Nana. Nanya. Indak lah santai doh. Ayah Nana di ma kini? Di Jakarta. Di TV di Jakarta banyak urang kanai virus corona. Ayah Nana baa? Ndak tahu Nana doh, ayah Nana ka pulang manjalang rayo. Ma bisa Nana, urang rantau ndak buliah pulang kini doh. Ayah Nana ndak di rantau doh, ayah Nana di Jakarta. Samo jo Nana, Jakarta tu rantau juo. Bararti ayah Nana ndak bisa pulang doh. Lai, ayah Nana lah janji pulang ari rayo. Nana ndak picayo doh, mako ndak tanyo ka kakak Nana. Tadi kakak ngecek lai pulang ayah. Kalau ayah Nana pulang, sudah tu kanai corona. Pasti Nana jo kakak Nana ikuik kanai. Apolah jo Naya jahek. Kak, demi kasalamatan awak basamo, ayah dok tahan dulu pulang. Ayah ndak nio beko panyabab panyakik ko sampai ka kampuang awak. Iyo, kakak lai mangarati jo ayah. Baa ayah di sinan, nyo ndak susah makan. Kini ko masih aman, Kak. Kak, sampaian ka Nana yo. Ayah tahu Nana tu taragak ayah pulang. Ayah rindu samo Nana. Pasti ibo hatinyo, Yah. Yo, ayah tahu. Sampaian kondisi ka Nana model iko yo. Jadi, Yah. Kakak, kakak. Kecek Naya tadi, ayah ndak buliah pulang doh, iyo? Iyo, Nana. Nana sabar dulu, yo. Kondisi ndak mamungkinkan doh, ado corona. Pagi tadi baa dek kakak kecek ayah pulang. Nana harus mangarati. Insya Allah, kalau keadaan lah elok, ayah pasti pulang. Nana rindu ayah. Ayah pun pasti rindu Nana. Ya Allah, hilangkanlah corona secepatnya agar Nana